សួស្តីបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទនេះគឺជាដំណើរកំសាន្តទៅលេងរមណីយដ្ឋានបាទទំនប់ម្លិចបាទម្លិចគឺស្ថិតនៅក្នុងបាទស្រុកចំក្រីខេត្តកំពតបាទបងប្អូនបើសិនជាចំណាប់អារម្មណ៍អីបាទអាចមកទស្សនាលេងកំសាន្តបានបាទហើយគណៈពេលហ្នឹងផងដែរនេះបាទខ្ញុំបាទ បាទគេថាលក្ខណៈគូសាណាបាទជិះធ្វើដំណើរតាមម៉ូតូទេបាទអត់មានលុយទិញឡានជិះគេទេបាទសាមញ្ញសាមញ្ញបាទជិះម៉ូតូ022បាទហើយប្រព័ន្ធនេះគាត់ណែការកាមេរ៉ាចាំថតប្តីជិះម៉ូតូបាទហើយរឿងរញ៉េរញ៉ោតិចទេវីដេអូនេះបាទចង់ជាស្រ័យបងប្អូនអ្នកទស្សនាផងបាទហើយ កូននៅដែលពីអ្នកនោះបាទគេសប្បាយចិត្តគេណាបាទមើលគេយកមកភ្នែកគេក្លែងកន្លងលេងកន្លងបាទហ្នឹងហើយបាទជិះម៉ូតូឬជិះមិនលឿនទេបាទប៉ុន្តែវាហាក់ដូចជារញ៉េរញ៉ោយ៉ាងម៉េចណាបាទនោះបាទបងប្អូនឃើញភ្នំហ្នឹងគឺជាសំឡប់សំទោសជាទំនប់ស្ទឹងម្លេចហ្នឹងហើយបាទហើយនេះគឺធ្វើដំណើរតាមផ្លូវបាទ មិនផ្លូវតោម្លេចនឹងអត់ល្អទេបាទផ្លូវនេះគឺខ្ញុំជិះតាមផ្លូវកាត់វិញនេះបាទផ្លូវបើសិនជាបងប្អូនណាដែលគាត់នៅខេត្តឆ្ងាយឆ្ងាយគាត់ចង់មកទស្សនាក៏ដូចជាមកលេងនៅទំនប់បាទម្លេចទេបាទបងប្អូនអាចធ្វើដំណើរតាមផ្លូវជាលេខ3ណាហើយយើងជិះមកតាមភ្នំនរាយមើលបាទអញ្ចឹងយើងអាច ជិះមកគឺយើងមានផ្លូវខ្នល់ជាតិស្រួលបាទណាបាទហើយបងប្អូនមកដល់ឃុំនារីហ្នឹងបងប្អូនសួរគេទៅណាបាទនេះបងប្អូនដល់កន្លែងមួយនេះគឺជិតដល់កន្លែងបាទទំនប់លិចហើយប្រពន្ធគាត់ឃើញកន្លែងនេះទេសភាពស្អាតហើយក៏មាននៅបាទស្ពានដ៏ចំណាស់មួយដែលបន្សល់ទុកកាលពីជំនាន់ដើមបាទ គេថតឡើងទៅណាហើយក៏បន្តដំណើរទៅទៀតបាទបន្តមកទៅទៀតនេះដោយកាត់តាមបាទខ្នល់ជាតិដែលមានវាលស្រែបាទខៀវស្រងាត់បងប្អូនឡើងគាត់លេងនេះបាទគាត់លេងស្ទូងដូចមុនគាត់សាប់ព្រោះអញ្ចឹងណាបាទហើយនេះទិដ្ឋភាពដែលខ្ញុំបាទមកដល់ហើយបាទមកដល់ទំនប់លិចហ្នឹងហើយបាទយើងជិះតាមផ្លូវខាងក្រោយនេះ យើងនឹងធ្វើដំណើរទៅផ្នែកខាងមុខទៀតបាទហើយជាស្រ័យបងប្អូនផងដោយសារវីដេអូនេះងាក់ញ័រទីអញ្ចឹងហើយមើលថាយើងចង់វិលមុខណាបាទចង់ជាស្រ័យផងណាបាទបងប្អូនកាលខាងក្រោយខ្ញុំអ្នកជិះអញ្ចឹងទៅវាផ្លូវវាងលាក់ដែរអញ្ចឹងវាញាក់ញ័រទៅវីដេអូបាទនឹងទំនប់ម្លេចនេះបើគិតទៅបងប្អូនបាទមានប្រវែងវែងណាស់បាទ นี่คือជាផ្នែកខាងត្បូងណាបាទនៅខាងត្បូងបាទមានផ្ទះបងប្អូនជាពលរដ្ឋនៅបាទច្រើនឡើងច្រើនឡើងហើយនេះគឺជាថ្លង់ទ្វារចូលកន្លែងទឹកតែម្ដងបាទកន្លែងបងប្អូនអាជីវករគាត់ធ្វើកន្លែងបាទកន្លែងលក់តាមស្តង់តាមតូបអីចឹងណាបាទបាទហើយទំនប់ម្លេចនេះបើយើងគិតទៅ ទំហំបើតាមខ្ញុំស្មានມັນក្រោមពីបាទ4គីឡូ4ជ្រុងទេបាទ4ឬ4ជ្រុងហើយជម្រៅវិញបើគិតទៅដូចជាមិនរាក់ទេបាទប្រហែលជាជ្រៅបាយទៅ70ម៉ែត្រក៏មិនដឹងបាទហើយទំនប់លេខនេះផងដែរជាស្នាដៃរបស់ពលរដ្ឋខ្មែរយើងកាលពីជំនាន់ដើមណាបាទគាត់បានបន្សល់ទុកបាទ គាត់ប្រើកម្លាំងកាយកម្លាំងចិត្តដើម្បីធ្វើការជីករណ្ដៅនេះឡើងបាទអញ្ចឹងជីកក្នុងគោលបំណងអីនោះខ្ញុំអត់បានដឹងទេដោយសារវាយើងអត់ច្បាស់ប្រវត្តិសាស្ត្រហ្នឹងដែរបាទនេះហើយម្ដងនេះគឺពួកខ្ញុំបានចុះពីលើម៉ូតូហើយបាទដល់កន្លែងផ្លូវចូលបាទផ្នែកខាងត្បូងបាទដែលផ្លូវនេះគេធ្វើសម្រាប់បងប្អូនសម្រាប់ចូលទស្សនាបាទ ថតកំសាន្តអញ្ចឹងណាបាទឃើញថាទេសភាពនៅកន្លែងនេះគឺស្អាតមែនទែនបាទគេចេះរៀបចំបានស្អាតណាបាទ
mình men chi lại cái này anh lại chi tiếp một tay lại cái này ha thò mình chi đấy nè bà cái phở bán xa cái miền plau đa bà nè cái lại nhờ bà tôn mà cô nhưng khẳng khởi tốn cái cha bà đó mới là bà cái tờ lê nhá bà nặng hay như khởi thả ở đồ bà này bà tại lên pe bà plau bình chót bà plau chót cô cái sự bài chất kế nè bà khởi tha thế sự phiệp đôi chi ở bài đặt tha nó cứ tha ở miền sầm ram ở miền bầu thì bằng bốn bà khởi tha miền cả rìp tròn bàn xa thầy miền phà sọc phiệp bà chồ tớ cứ từ chẹt từ chân từ chơi tìm đó không bà từ chẹt mà bà như lại spain này kia chlong từ trời một hàng tiết bà đầm bầy dương từ thọt selfie cái đôi chi cầm bóng hộp ở hải nó cứ dương tộc này khẳng năng bàn đấy bà sự bắp khai này tức ắt toàn khởi miền chôn đi tế bà họ đóng họ xin nắm khởi ta khai năng ấy miền tức hồ tức ấy vậy lớn đấy không bà xin nắm đôi giày toàn khởi miền tức chôn đấy bằng bốn bà ở bên thôn mà bằng bốn bà ai phải gì tôi buôn lỗ buôn trống không đăng thôn mình kia men bà hay như bà lại bà dường lại cái lấy cầm xa đấy bằng bốn bà cái lấy nó khơi cái miên là đánh nó miên một tô miên con lan thì tu chứ này mẹ khi trong ở trong đá thì trong chí tôi gãi chi bán này bà à, chi cầm xa bán là sao vì mình vừa anh chẳng ai chẳng thấy chẳng đá gọi chơi đấy bà con bà này bôn cái thang cái sông thọt nắng môi bà cái lấy nó kỳ đạn thập bì bôn mà phải bay bà sơ xoa cô một chẳng này bà này cứ kỳ chân này chỉ bà chẳng chàng tệ tập bật nó nắng viên miên một khó vẹt miên này hình đạn tôi đình chàng tệ chứ bà đồng tê của mình mà bọn đồng tê của mình đấy mà đào một hàng cào ấy bà như cái bà nó cứ cho cái nó cứ lời tật mà chẳng một phần cái chồng thoát lại nàng mui cái sông thoát là một bỏ mà cái đào thì chạm muốn nữa mà nhá mà khởi tha bắt đầu tha nít sát bà dừng chỗ đó cái lại năng phim cứ dưng mình là làm thằng sát sai bà sợ bài đi tìm đọc bà này cứ côn côn ở côn kiểu bông tài đà ở đó cái lại nhỉ mũi này bà cái lại coi lấy lại cái chó bà và tại cái chó ăn mình bố lấy bà chó thòm đà thế mà cái bên là xe chìa lạ ấy chẳng má về chúng thọt hỏi cầu bôn cái chá đà đầu tiên bà đà đầu tiên tập này càng trường mà đâu mà này càng trường cứ có kỳ miền đi trong ban sàn ghế đấy bà cái thà đó lại nô viên nô người chứ có ban hai chúng ta đang thêm đâu bà để ông lấy được nó cái đặt hà adventure bà adventure kỳ miền stung tôi bập ôn là miền bà sẵn xa miền ấy ai chơi lại stung mình ban bà pho so nữa bà khơi tháp bắt đầu về lấy đi lôi mình tên mà lôi viên xa thật miền theo tha đấy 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 viên là sưu tiệm làm mà đấy sưu bảo bột ai mà tôi bảo admin là cái tên là ai xem ra lên nó ban tiết bảo bột mà xem ra ban tiết bà bạn nội cái nhé bà hai cái lại nắng và sân viên camera này chụp bà là ó bà thọt selfie ấy mỗi cứ lần chụp bà hai cho bà sốt cầu về em mà em mình tên bà ta bắt thấy cái lại đi và sân này dừng bà một lòng hai cái ba những nhóm thua ở rộm dương sát ra hay tha chịu sốt bầu su thế này mà còn mà dương ọt miên sai dân miên ấy tí bà liền lại thò mà chết sốt xa thêm ra mà prey cái ra đấy mà còn bà bồn nhóm cái thò năng ban cho anh bọn kia đây bà nên nhóm có bồn để can camera bà thò một rồi bà vì thọ đó kiểu kỳ xong đa được tiết và tên nó lại một cái cư kỳ tập tại ạ bị quát nế kỳ tập tại chạy đây chạy đầm bay phơ cái lại như đồng than cây làm o lại tốp lại stong kỳ mùi mùi chẳng là bảo bọn mà nói đây đây một lại cứ miên cam mà sật và nhà bà đi riêng luôn mà hay cần thả kỳ giả ca cái này dạng mà chẳng mà nhưng mà cho bà đó nế và khả năng kỳ miên tốp miên stong một kỳ bà càng đam đài những cái thôi chỉ là cái nào plau tật làm bài dân tu sơn này tật hôi chẳng mà bà
nè cái kia phong ảo vua đặc hàng đam đai nhóm đấy bà nè khơi miền đam đô nằm ấy đấy bà tất khai nó do toàn miền tí cả toàn khơi phiền chôn đấy khai này bà kìm miền cái lại cầm sang cái chân mà hay spin cứ spin bà chlong tật ấy bà chlong tật cái cô nhóm đá vua là khai tật khai lẹ bà bóng bóng là sao khơi miền mình đâu mình đi chơi ăn tới được xa nhầm màu nó cứ nhầm màu ngày sọc ai bà cái lại nó bài chừng ngày à tết được cái ngày trong sập đang ngày sau ấy nó cứ phê chở nó mà nó mình để cho ra này chụp xe khẹp bon khẹp tiền ấy cứ cọ con nhầm đong bà về dừng mò chọn về nữa toàn miền mình nuôi cho anh thấy bà họ đón cái lại nắng sẽ lạnh tất cả này bà lạnh tất tất sợ này bà. Admin nè bà chẳng kịp phơi chia spin nằm bay như long bị trai một càng trai một càng tiết bà hay bà sẽ bảo ôn tầm này ấy bảo ôn ai mà lấy tôi xin làm sao bàn bà nó không sọc chung cái gì khai cầm bột bà rồi mình than mà lấy chứ bảo ôn bà nó cứ được bài tiếp như ba thế bà nó có bài tiếp thì chẳng cứ dừng đa lên cái bài tay dừng ở bàn sọp sân chẳng dừng đa lên khát kê này nhưng mà đợt xa bè nó cứ dừng tầm này bị ca nghe đá có chơi được ca bà bạn đã mà lên tìm đoàn bà khởi tha bà đã than thế giới với khang khá năng mình tranh với tay kê đi bằng bốn bà mà cứ mình thế giới với xa nhưng bạn đã được hiệp chỉ trả ra lạc đá bà nè đó lại họ đó bà đời là vơi ấy cô nhóm quật họ đấy rồi mạ phố ấy nhưng tật này cái này cứ thả là sao khi ai bị quật hơi khá hay bà khang mình nhóm bà hai mình cứ bà vì tật lọ là sao khi bông ai quật này bà mong mong bông tại chỗ mở nhóm thọ đấy bà provide space nữa về mà đa bà thay dương này chọc chơi này nữa ngay là nghe chứ bà ngay chết lên cho nên nhưng mà lễ nhé là nó cứ dừng bà tranh tàu tam plau dừng mình với nhé bà dừng vừa chôm mà chôm hai ấy hay video nó cứ bật sang nhầm thon mong về nhé tại nhầm cắt to khai chắc là mong buồn bà còn mong buồn thế nào bạn tôi sẽ làm video này hay complete chui lại chui xe phóng hay chui subscribe phóng bà còn chưa đan